хӀора суна и телахь. Хезчий? Хьо хезчий? Сих-сиха хьайн бинда а тоьхуш, чӀарх а цӀена хьайн кӀерг дила а дийш, эцу берийн санна ахь ца леладой, ас хьан са хьалаоьцур ду. Хьо хезчий? Са ца даккхалой иштта? Ас и са хьалаоьцур ду. Хьо хезчий? Кхин соь юха ма литталахь. Ас юххьаш боьха эр ду хьуна. Ас лаьттах етташ эр ду. Къанделла къукъ, хьо яра суна хӀинца хаччечу бинчу беттаза йисан, школе йоьдучу хенахь. Ас юьйр йо. Хьо хезчий? ХӀара бер хӀокху ден-ненан са легаш Ӏуьйдуш, етташ, тухуш, Ӏуттуш лелош йоӀ ю боху. Шен ненера хьа а яьккхина, хьаяьллина боху шен кӀант дӀаваьллачул тӀаьхьа ден-нанас суде аьлла. Тахана Ростов дӀа а бахана, цигахь 7 шо долу йоӀ ю иза, чӀогӀа хьийзош ю бохуш, дуьйцуш ду. Цигахь кӀентахь, кӀантехь хиллачо яийтина ю хӀара голосовой. Иза а едда яхана цаьргара ши бутт хилла къизан готтана баьккхина. ХӀара голосовой Рамзан тӀекхача йиш елахь, тӀекхача хьовсахьара. ХӀара цуьнан кӀентехь оцу ден-ненан са чӀогӀа хьийзош ю, и цо е а тарло. Хьалха шен йоӀ жима йолчу хенахь, 9 шо кхаьчна йолу йоӀ коьрта оккхало а тоьхна, йийна а хилла цо. ЧӀогӀа хьашт доцу стаг ю боху иза, цӀаккха жёлтый билет долуш ю боху, коьртана дика яц аьлла, Ӏедало делла паспорт ду боху. Шена хӀумма дийр доцу дела, шена ма-луъу лелаш йолуш те ду. Иштта коьртана дика воцуш кӀант ву цо коьрта хӀума йиттина. ХӀаллаквина ву боху иза а жима волуш, школе лелаш, хьекъал долуш хилла кӀант. Тахана вист ца хилало, къамел ца дало, коьртана башха хьекъале вац. Иштта и адрес ду, Ростов Ӏаш бу уьш дӀа а бахана. Оцу адрес нагахь санна, по правам защиты детей вай цхьа комитет елахь, я председатель валахь, царна а дӀа а кхачийта. ХӀара чӀогӀа дехар ду-кх, хӀара жима йоӀ оцу ден-нене хьийза ца яйта. Ӏедал дохучу хенахь бакъдерг дийцича, кечамаш бийр бу, ден-нанас кечйийр ю, йоӀ чӀогӀа кхоьруш ю боху цунах. Цундела, чӀогӀа дехар ду хӀара дӀакхачийхьара аша. Дела реза хуьлда массарна. Back in Janeiro, boy, I remember how I met you. Back in Janeiro.